Belarus, I'm for change. This is my statement as a Belarusian blogger. Two, it's not easy being Belarusian speaking. Belarusians Мінулы тыдзень адзначыўся цкаваннем некалі іконы беларускага супраціва Сяргея Ціханоўскага. То бок травля працягваецца. Спадар Франак, як кажуць, спусціў усіх сваіх сабак. Я не прыхільнік Ціханоўскага, і у маім цяперашнім светапоглядзе ён, як бы вам сказаць, ну, такі камерсант прыстасаванец, які хацеў падзаработаць на рэвалюцыі, але нечакана трапіў у жорсткі карыкакос і замест 3 гадоў, якія ён чакаў, ну, я так думаю, атрымаў 18 год пазбаўлення волі. Мне яго шкада па-чалавечы. Ён шмат пакутаваў, хаця гэта не заўсёды алібі, но амаль заўсёды выклікае павагу. Сяргей Ціханоўскі выйшаў у чэрвені гэтага года. Яшчэ не паспеў як след наглытацца паветрам свабоды, а яго ўжо пусцілі па этапе аблівання брудам з кожнага франкаўскага грандасоснага праса. Людзі, што накінуліся на Сяргея, 5 гадоў раз'язджалі па Еўропе, пілавалі гранты так, што аж гуло ад скандалаў і зліваў. І гэта яны вельмі хутка давялі пратэст да стану, які зараз цяжка адрозніць ад разбітай карэты пасля вяселля ў райцэнтры. І вось цяпер эліта ротамі сваіх так званых СМІ палівае брудам тых, хто сапраўды адсядзел у турмах Лукашэнкі, хлебануў поўнай лыжкай, і дайшло, ну, насамрэч да абсурду. У такім памеры бэсціць самого Сергея Ціхановскага, нават кандыдата ў прэзідэнты, імён которого усе гэтыя гады карысталася Святлана Георгіевна і яе атачэнне, пад чыё імя яны выбівалі грантавыя порцыі. Памятаеце, як было? 1000 дзён без Сергея Ціхановскага. 1500 дзён без Сергея Ціхановскага. Памятаеце, да? А я памятаю. І вось тут паўстае самае простае пытанне. Вось у мяне, як у чалавека, які, ну, таксама меў жонку, да, калісьці. Вось, а якія каштоўнасці у самой Святланы Ціхановскай і які прыклад яна усім нас падае? Яна што, не бачыць, што яе фас-кавалеры вытвараюць 5 гадоў запар? Канешне, бачыць. Яна бачыць і ўсё разумее. Вы разумееце, што без яе ведама, без яе фас Франак бы ніколі не наважыўся спускаць сваіх грантаблогераў у рэйд супраць Ціхановскага. І тут жа справа у гэтым: яна ж все-таки ягоная жонка, яна перажывала з ім хвалюючыя моманты свайго жыцця, ну, як у кожнага ў жыцці бывае, ну, што б зараз не было, але яна маці ягоных дзяцей. І так сябе паводзіць у дачыненні да Ціхановскага, ну, мне шкада і яе, і Сергея. Хаця Сергей, канешне, не анёл. Але ён, на мой погляд, і не той чалавек, якому пасля 5 гадоў турмы трэба было сустракацца са штатным шныром Франака у ролі саветніка ці там як там сакратара. Ён жа такі выйшаў, памятаеце, шчаслівы, адчынены. Ён думаў, што ўсе людзі тут жывуць 20-м годам, все толькі чакаюць яго, каб абрынуць рэжым. Не хапае толькі 200 тысячаў даляраў. А так вось, а тут прыйшоў, як у гэтым, у старым анекдоце: «Вы шо, барацьбу шукалі? А вось яна ў падсобке». Калі грантавага побач з грантавым карытам. Ну, але Сергей кемлівы, сообразительный, он все хуценька зразумеў, але не скарыўся. Асабіста паказальны удзел у цкаванні, удзел пеннага караля незалежнай журналістыкі ад Рэформ Бай, вядомага спецыяліста па гаўнаедству і каханню да свіней Фёдора Паўлючэнка. Памятаеце, гэта той самы выбітны журналіст, які называе сваіх падпісчыкам гаўнаедамі з выглядам, нібыта ён адкрыў новую палітычную філасофію. Бачыце, што ён казаў: «Таким людям не место в белорусской политике». Дарэчы, я просто падкрэслю, хто такія Саша, что ты несешь. Фёдор Паўлючэнка і Саша Атрошанкаў. Што гэта за людзі, якія абзываюць усіх браннымі лаянкай. Самы шыкоўны факт у тым, што ў той момант, калі іх незалежная рэдакцыя адчыняла крафтавы бар у Варшаве, цікава, на якія грошы, да? Ну, просто вот цікава. Дружок Фёдора, у той момант вядомы усім беларусам сваімі дыкпікамі, рассылатар свайго чэліса. Вось ён трымаў на сайце Байсол збор у іх падтрымку, чтобы «Саша, что ты несешь», чтобы Рэформ Бай не здох з голаду. Ну, так прынамсі гэта падавалася на сайце. Ну, ну, сапраўды, а чым яшчэ запіваць незалежную журналістыку, як не іпай па 3 еўры? Калі б цынізм можна было б разліваць па куфлях, хлопцы з Рэформбая ўжо б мелі сваю піваварню і некалькі уласных піўных крафтавых магазіна. Але нават сярод гэтага культавага іранічнага фона сур'ёзная рэальная праблема для беларусаў. Я не ведаю, для беларусаў у выгнанні ці цалкам для ўсіх беларусаў. Што важна ў гэтай бруднай эпапеі? То, што сённяшняя палітбагема новай Беларусі паводзіць сябе таксама, як і атачэнне Лукашэнкі. За што мы выходзілі, за што мы сядзелі? Шматаюць неўгодных і робяць гэта самым нізкім, самым, ну, кончаным спосабам: праз шныроў, праз псеўдажурналістаў, праз грантавыя прасы, якія гаўкаюць па камандзе. Гэта вельмі паказальны момант. Франкаблогеры выкарыстоўваюць выяву Сергея, дзе ён альбо плача, альбо выглядае як не ў сябе. Ну, вот эти вось кадры з першай ягонай прэс-канферэнцыі, дзе ён нібыта паказаў сваю слабасць. Ну і ў мяне пытанне, а чым мы лепей за Азаронка? Чым мы лепей за лукашэнкаўскіх гэтых псоў, якія гаўкаюць непатрэбшыну? Хаця, если прааналізаваць склад дэмсілаў, то мы ж самі ведаем, і гэта не секрэт ні для кога, што там столькі былых чыноўнікаў Лукашэнкі, былых міліцыянтаў. Ну, хіба магло быць неяк іначай? Гэта называется, блин, по-беларуску не скажу, преемственность поколений, да? То есть хлусяць так же лёгка, як дыхаюць. Беларусы ў Польшы, па паведамленню Нашай Нівы і Зеркала, атрымліваюць паведамленні ад ПКО Банк Польскі пра тое, што іх банкаўскія карты, мабільны і інтэрнэт-банкінг могуць быць заблакаваныя, калі кліенты не пацвердзяць свой дзейсны від на жыхарства, ВНЖ. Ну, гэта з аднаго боку цудоўная навіна. Тысячы тысяч беларусікаў прыстасаванцаў, што ў святы ствараюць велізарныя чэргі на мяжы, вяртаючыся з заробкаў з клятай Еўропы, атрымалі годны атлуп. Прыязджаюць, працуюць тут, кажуць, што Лукашенко красава, што Еўропа загнівае. Ну так сядзіце ў Беларусі. Сядзіце ў Беларусі, працуйце там жа, покупайте там жа тавары танна. Вам тут няма чаго рабіць. На інфалініі банка журналисту Мост подтвердили, что такие меры предугледжаны рашэннем Совета Еўразвяза от 23 кастрычніка бягучага года, звязанай з абмежавальнымі мерамі супраць Беларусі ў кантэксце яе ўдзелу ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. Ну, все правильно. Мы беларусы, жывіце ў Беларусі. Я б таксама там жыў бы, але, на жаль, не магу. Ось. Ну, з другога боку, ёсць пытанні, а што будзе з тымі палітзняволенымі, якія зараз прыязджаюць у Еўропу, ну, напрыклад, у Польшу? І вось на гэтым фоне паўстаюць пытанні да беларускіх дэмакратычных сіл і незалежных медыа: што будзе з імі? Чы парупіліся яны аб новапрыехаўшых палітвязнях альбо аб людзях, якія пацярпелі ад рэжыма і ратуюцца ад яго? Таму што гэтая сітуацыя стварае дадатковыя цяжкасці для беларусаў, якія ў выгнанні, для палітзняволеных, хто атрымлівае, ну, напрыклад, фінансавую дапамогу ад фондаў альбо ад неўрадавых арганізацый. Без рахунку і актыўнай карты атрымаць гэта, ну, амаль немагчыма. Так стала зараз. Я вось калі прыехаў, я на другі дзень пайшоў са сваім сінім пашпартам у банк ПКО і адкрыў сябе конта. Зараз гэта зрабіць немагчыма. Вось. І я думаю, што лепей бы нашы журналісты і нашы палітыкі вось пра гэтыя пытанні думалі, а не думалі, як там запыняць Ціхановскага. Ёсць ли план у офіса Святланы Ціхановскай і там у Паўла Латушкі, каб абараніць палітвязняў у Еўропе? Или будзе як заўсёды, типа людзі будуць пісаць скаргі у польскія ўжонды, і все решится само собой, як заўжды? Былы паплечнік Лукашенко, гэта ўжо наступная навіна, які амаль усё жыццё будаваў рэжым, а зараз з'яўляецца, да чаго ж неверагодныя зігзагі судьбы, лідарам дэмсілаў, ён зараз рупіцца праблемамі беларусаў. На Рэформе я бачыў ягоную абвестку, што ён збірае інфармацыю аб праблемах беларусаў. Ён нібыта сцябецца з нас, да? Па-першае, ён ніколі гэтым не займаўся, так? Па-другое, мы цудоўна ведаем, чым звычайна канчаецца збор інфармацыі прадстаўнікамі дэмсілаў: арыштамі, пасадкамі. 41-гадовы Сяргей Ягела прыгавораны да пазбаўлення волі Гомельскім абласным судом, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Мужчына прызнаны вінаватым паводле часткі першай і другой артыкула 364 Крымінальнага кодэкса, садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Цяпер ён знаходзіцца у гомельскім СІЗА нумар 3, пра тэрмін зняволення не паведамляецца. Ну і колькі ўжо гэтых ахвяр, паважаныя сябры? Я, напрыклад, збіўся з падліку, ведаеце, да, спадар Матолька? Залатая маладзёж новай Беларусі весело бавіць час, кніжкі пішуць, перадачы з поварам тэатралам выпускаюць, Кавалеўскага ў ягоных дзеяннях па абяленні рэжыма актыўна падтрымліваюць. І галоўнае, ніякай адказнасці, поўная беспакаранасць. Ну і калі пра залатую моладзь, то дадам, што дачка галоўнага дэмакрата Беларусі дакладна не памрэ ў машыне, як Ілья. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. Дзеці чыноўнікаў лукашэнкаўскага рэжыму заўсёды добра жывуць, да, Пал Палыч? І ўсё ў іх цудоўна, і не толькі пры рэжыме. Ну а вы, як змагары дэмакрат, вядома ж, такое тут ім усім у Еўропе перакрываеце. І ад хаты за народныя грошы за вернасць рэжыму адмовіліся, так? І дачку сваю па палітычнай вертыкалі не падымалі. Вось на відэа дачка Паўла Латушкі. Відэа пра рэальную барацьбу, пра перажыванне за лёс Беларусі, як любіць казаць Пал Палыч, за лёс беларусаў, пра палітвязняў, за якіх ён перажывае. Добра, што яны хоць не як Мельнікава, хоць не на Кубе з польскімі пашпартамі, а недзе побач, каля бацькі. Пра праблемы беларусаў хоча знаць лідар дэмакрацыі. Праблема вялікая ў тым, што праз дэмсілы шмат беларусаў, Паў Палыч, трапіла ў турму. Перамога, ЧКБ, Гаюн, Байхелп. І мне чамусьці падаецца, што гэта, ну, неяк не выпадкова. Опять же, праз тое, што занадта многа ў нашых дэмакратычных радах былых чыноўнікаў, былых мянтоў, былых незразумелых людзей, накшталт лідара Байхелпа, да, у якога бацька другі чалавек у Беларусі пасля Шэймана. Ну як тут без зліваў? Ну як? Праблема з паперамі, што вельмі доўга робяць дакументы палітзняволеным, адзін нават гразіўся ўехаць. Ну што вам дачка хіба не расказвае? Ладно, вы на КР там не ходзіце. Ну дачка-то ваша ў КР, што яна там не кантактуе са сваімі выбарнікамі? Вось, ну і напрыканцы, паважаныя сябры, заклікаю вас падпісвацца на новы тэлеграм-канал, які стварыў Ігар Лосік. Стары «Беларусь головного мозга» у яго, як мне падаецца, аджалі. Ну, я так думаю, магчыма, я памыляюсь, таму што, ну, во имя новой Беларусі, да? Таму што калі б не аджалі, ён бы там бы працягваў. Вось, там, ну, надо запытацца, может, у самого Ігора. Вось, я просто памятаю, што Ігар рабіў на БГМ, это был яго уласны канал, вельмі якасны кантэнт. Ну, магчыма, на гэтым таксама ён будзе нармальна рабіць. Ну, а што тычыцца аджалі ці не аджалі, урэшце рэшт, Франак, хросны Ігара, там дачкі. Франак быў сведкай на вяселле Сярогі Беспалова, сакратара. Я думаю, што яны там все неяк павязаны з Радыё Свабода, яны там нейкім чынам разбяруцца. Ну і, сябры, зараз крышачку пра Новы год, падыму вам настрой. Таксама адзін з лідараў нашай апазіцыі спадар Франак заклікае купляць навагоднія падарункі. Пашпарт новай Беларусі. Уже Франак і не хавае, што гэта проста паштоўка. А колькі увагі ад барацьбы было адцягнута на гэтую тэму, колькі грошаў падаткаплацельшчыкаў Еўропы і Амерыкі на яе пайшло. Ну вось такі быў мой, шаноўнае спадарства, агляд. На сёння я жадаю вам усяго самага найлепшага. Ну і зараз, калі маеце жаданне са мной паразмаўляць, з задавальненнем адкажу на ваши пытанні. Как у Невзорова не будет. Травить человека нехорошо, но здесь борьба за деньги. Лишний человек, особенно известный, ни к чему, он конкурент. Гэта, конечно, так, спадар Емельянаў. Але вы ж разумееце, што калі мы будуем дэмакратыю і калі мы кажам, што мы змагаемся за новую Беларусь, а робім тое самае, што робіць Лукашенко, ну як гэта патлумачыць, напрыклад, людзям, якія у Беларусі, як это патлумачыць людзям, якія склонны там аналізуюць, што здзяйсняецца, якія крытычна глядзяць на дзеянні нашых так званых лідараў? Ну і вы ж самі разумееце, напрыклад, калі прыйдуць, ну, я спадзяюся, но я уже, наверное, не дажыву, нармальныя выбары, і хто будзе галасаваць вось за гэтых рабят і дзяўчат? Ну хто? Все ж усё разумеюць, просто понятно, что Ціхановская зацэментавалася, яна зручная еўрапейцам, з ей нармальна размаўляць, в смысле зручна размаўляць, пілаваць, ну, то бок дзеліць там нейкія грошы. Вось, і с аднім чалавекам, а не з нескалькімі. Вось, так что. Кроме травли Тихановского, Вечерка стравливает мужа и жену, что совсем аморально. Ну да, тут такое нават і абмяркоўваць, гэта відавочна, што, дзякуй за данат, спадар Віталь. Ну, відавочна, што это вельмі такая, ну, это просто брудная гісторыя, і то, што Светлана, як я уже казаў, не магло гэта быць без яе. Тут павінна быць, чтоб яна з Франакам разабралась за мужа, як бы там ни было, я так думаю. Нам же там гэтыя псіхолагі офісныя, ну, кажуць, можна там абмяркоўваць. Ну, я не хачу абмяркоўваць там сямейную жизнь Сергея. Мне яго, шчыра кажучы, з аднаго боку шкада, таму што ён шмат пацярпеў. А так больше ніякай жаласці. Вы самі бачыце, што гэта звычайны, ну, на мой погляд, как этот Хуан Гарсия. Хуан Гарсия тоже залепиться в такую историю, поехать где-то там по подложке, по какой-то дзейнічаць. Гэта таксама ж прыклад лидера, который поехал, и чтоб что-то ему там быстрее сделать, он идет, даже пускай на гэты невинный обман, вот. Гэта, ну, такая ганьба и херня полная. Так, в этом движе случайный человек, она в этом движе случайный человек, а Франак — тертый калач со связями. Ну, тым больш, што выпадковы чалавек. Я просто думаю, што калі ў чалавека ёсць сумленне, неважна, куды ён трапіць, у такі карикако з баблом там или што. Конечно, да, магчыма, мне там цяжка пра гэта судзіць, у мяне ніколі не было такой спакусы, і таму я такі. Но у меня былі іншыя спакусы, і я стараўся заўсёды заставацца чалавекам і заўсёды выходзіў, ну, чыстым, ну, нормально. А так тут фу-фу-фу. І просто гэта ж бачаць іх дзеці, а памятаеце, Светлана Георгиевна казала, што яе сын там увлекается палітыкай, любіць вандраваць там паўсюль. Ну вось. Хутка ён все зразумее, які гэта прыклад, он спросит у мамы: «Мама, ты шо? Ты што рабіла з татам?» Нават калі адносіны скончваюцца, трэба заўсёды сябе па-людску весці. Ну так, мы ж беларусы. Ёкарный бабай. Так. Тихановская, конечно, безусловно, на имени Тихановского, который под большим зараз для мяне пытаннем. Раньше я про гэта не думал, но зараз то, что я читаю, бачу, то, что, ну, это вельмі сумнеўны чалавек, як ён оказался в движе, но дзякуючы яму вся гэтая як бы тэма і пайшла. Так, привет, Змитер. Тебя, Сергей, жонка абьюзила? Нет, я ніколі с жанчынамі не как-то не ругаюся. Василина, дзякуй вялікае за дапамогу. Воротила пивного бизнеса Павлюченко. А вот с этими хлопцами, да, гэта пытанне. То есть держать сбор на Байсоле, да, и собирать грошы по то, что у них кончается проект, открывать в это время пивной бар. Я, дарэчы, не разумею, чаму пытанні не падымаюць там СМИ. Ну, почему? Вот смотри, вось глядзіце, памятаеце, я не так давно рабіў відэа пра тое, што на Байсоле вісіць збор, ён вісіць дагэтуль. Вісіць збор на падроздзел, там на выяве падроздзел, якога ўжо няма, его расфарміравалі, а яны пад яго без абмежавання ў часу, што супярэчыць правілам збораў, збіраюць грошы там сколько, 200 тысяч или сколько там засталася 4. Я ім раблю запрос, яны мне не адказваюць. Ну вы разумееце, то есть смотрите, как бы, что мы будуем, да, то бок, ладно, хотя гэта таксама было б неправильно, я, напрыклад, просты чалавек, і яны там адвалі. Я не кажу, что там Чалецка, они как бы показывают, кто мы такие, да, сами по себе, что это просто банда. То бок я, як чалец каардынацыйнай рады, раблю ім афіцыйны запрос наконт гэтага збора. І яны мне не адказваюць. Я раблю запрос Беспалаву, на якія грошы Сярожа ганяе па Амерыке. Ён мне не адказвае. На што існуе гэтая каманда? Ягоная, это охранники, видеокамеры, видеооператоры, какие-то СММ, на что, на какие грошы? Что это американские диаспоры надавали? Навошта американским диаспорам? За фоточку с Серегой, чтобы прийти с ним сфоткаться для своего кейса, для американского? Вот. Вот Сергей Паук говорил. Сергей, так, подписать обращение от Небеглого нужно. Да, сябры. Канал Небеглый, который уже два выпуска пропускает, я ўвогуле за іх перажываю. Заклікаю всех подписать зварот, які яны ўжо некалькі, уже, можа, больш за месяц, вот, подписать неабыякавых беларусаў. Так, лапці, роті, блогеры, той. Ну, дзякуй табе, што патраціў час. Нет проще способа возвыситься, чем унизить другого. Два здоровых лоси могли б пойти на будоўлю працаваць. Это вы про кого? Я не ведаю. Если про Небеглого, яны працуюць на будоўлі. Если про меня, я працую, ну, я не на будоўле, а я, вы ж ведаеце, я ж слабосильный уже, я уже пенс почти. Но. Вот. Белорусы зарубежья остались наедине сами с собой. Да, и вот этот пример очень хороший написал пост Илья Добротвор про этого парня, Илью, которому сердце поменяли, да, вот. Жил там, да, он не был политическим, ему поменяли сердце, но белорус жил в машине, и вот про него умер там бедняга. Блин, я просто в шоке, просто в шоке. Я вот серьезно, блин, там так меня это проняло, когда я это прочитал. Вот, а эти там, блин, да. Я вам скажу, что все они, которые вот тут, все эти латушки, Пал Палычи, вот эти Губаревичи, они в Беларуси столько не получали у Лукашенко, Пал Палыч не получал, сколько он получает тут. Это стопудово. Их же фундация вообще не контролируется, там ее искали, не могут найти, откуда его финансируют. Ну, вы понимаете. Белорусы стали забывать, что Тихановский появился из ниоткуда в 19-м, прям борцов встал, пусть хлебает. Вы знаете, он появился, да, вот как бы сейчас в анализе ниоткуда. То есть он был бизнесменом, занимался бизнесом, все у него было четко. А тут получается, что он там купил какую-то хатину на Гомельщине, которую хотел сделать там какой-то рыбоприемник там, да, или там палаточный городок для рыбаков. И тут он пошел. И совершенно верно, что как канал рос. Канал без вливаний так никогда не будет роснуть, да, что у него там от нуля дошло до нейкіх увогуле, ну, бешеных лічб, там 200-300 тысяч. Его там прагляды были вроде бы как бы просто говорящая голова, вот, а праглядов много. Но надо ему отдать, он харизматичный чел, и такой яркий, с характером, ну, как бы, он, ну, как бы лидер. Почта Чехии перестала принимать посылки в Беларусь, а вот в России по-прежнему принимают. Кто у них там в Чехии главный? Я не знаю, это надо у Шиянок спрашивать. Она там в Чехии там, подручная, вернее, не подручная, а заместительница по диаспоре. Вот. Главный вопрос, что делать со всем этим дерьмом. Вот и вообще я не знаю, что делать. Я вообще не знаю. Ну вы смотрите, я вам говорю, что они не отвечают ни на какие запыты. Ты что не пиши, ни на что не отвечают. Вы понимаете? То есть просто молчат. То есть, смотрите, лукашисты, они хотя бы делали отписку. Они просто хотя бы отписывались. А эти не отписываются, понимаете? Не отписываются. Зато в интервью Света сказала, что может бесконечно рассказывать про свои успехи, но не будет. Ну, честно говоря, там, блин, смотреть ее интервью, это только что резать там на рилсы на какие-то, нелепицы искать. Ні, увогуле Светлана не цікава мне. И я просто думаю, як год тому, я думал, блин, ну кто ж как не Света, да? Ну, просто коли ты не врубаешься, то оно, конечно, ну так. Фу. Да кто завгодно, кто завгодно. Такие кадры просто. Ну, вообще, да, и мы этих кадров заслужили. А как нам, вот, потому что мы же тут ничего не можем зрабіць, мы ж ничего не можем тут зрабіць. Вы послухайте, что там этот пишет, Лебедько там в постах людям отвечает. Они со всех стебутся, они там жрут эти свои, как это, черную эту херню. Памятаете, у него было? Им вообще пофиг, он что-то про Молдавию рассказывает, что Молдавия там за Беларусь. Ну, блин, ну просто, блин, кто там отжигая. Подружка Матольки книгу написала и ест на деньги Гаюна. Да, вы ведаеце, то есть смотрите, ДЭМ СМИ, яны нам навязываюць, что гэта годны контент, что какая-то Матолька, это рогатка с Матолькина сяброўка написала книгу. Вот это новость у них, понимаете? Это у них новость. Годная, да? Я памятаю, как я брал интервью у Саши Бабко в Вильнюсе, и как раз Матолька, это было год тому, рассылал, что ему нужен домик в горах, чтобы не было людей. Я думаю, бля, сколько этот домик в горах может стоить, Матолька? И самое, что мерзкое, что эти суки ни за что не отказывают, что они позливали столько людей, и я вось зараз схіляюся да думак, ну гэта не просто так, ну не просто так. Просто самых лепшых, самых актыўных в тюрягу. Дык а моладзь, што яны павінны хадзіць у рубішчы і плакаць? Не, я немножко не зразумеў вашае пытанне. Калі вы кажаце пра Матольку, Матолькі вообще я бы не знаю, што бы зрабіў. Или там тому же этому, блин, губазику этому, на букву А, блин, Александр Азаров. Ну, книжки писать? Ну, нифига себе. Так пишите книжки, ну. Так а грошы под белорусов вам дают, а вы сделаете гэта зливы без всякой отказности. А как Беспалов тебе ответит, если он сам полетел в Америку на те же деньги? Ну, я не ведаю, если я просто думаю, что з метро, если грошы были, если б дала их диаспора, якая, а я не знаете, как-то что-то мне там написали, когда я их не спрашивал, что типа мы боимся, мы не хотим там выдавать какие-то личные данные. Так мне не надо личные данные. Вы распишите, какая диаспора. Диаспора Лос-Анджелеса выделила нам 5000 долларов. Ну все, ну даже это надо же написать, придумать. Правильно? А потом я буду спрашивать это, потому что я, сколько знаю, никакие диаспоры не давали. Может быть, там это АББА дала, Американская белорусская ассоциация, я не знаю. Вот. Не знаю. Ну, а то, что не отказывать, вот это вот самое такое ганебное. А, два здоровых лоси Реформбай. Ну, вы разумееце, так, ну, да, так вы глядзіце самі, што пайсці працаваць, так лепш прысесть на нешта і сядзець і всякую лухту несці там подбрехивать офису. Ну, я так думаю. Масловский сказал, что в офисе остались качественные люди, остальные отвалились. Масловские, ну, гэта, конечно, цікавы чалавек. Мікола Краснолицый, друг мой, сябра. Да, ну, ведаеце, я задаволены, што час усіх расстаўляе на свае месца. Я памятаю, ведаеце што, калі мы прыходзілі да яго на пікет, когда была на Кароне, там сабраліся ўсе блогеры, ну, ён, и потом еще как-то, памятаеце, нехта зрабіў, типа, нехта в Минске, ну, сам он не приехал, поставил картонного нехту, вот, и там тоже был Микола, он просто так ссал, просто ссал. Я говорю: Да, да успокойся, Никол, да ты успокойся, я ему говорю, да все нормально, что ты очкуешь, чувак? Ну заберут в милицию, ну и что? Блин, так он боялся, что надо закон соблюдать. Какой закон? Ты на сборище пришел, на собрание, вернее, которое, ну, не узгаданное с уладами. Вот, качественный. Если Масловский себя мает под увагой, что качественный, я скажу, что Масловскому и таким, как он, я руки не подаю, потому что, ну, гэта ганебны моветон, плохой тон. Таким людям, як ён, вот Стрыжаку я не подаў руку, ему не подам руку. Вось. Я об этом, откуда вылез Тихановский, в 21 году писал, и меня забанили по... Блин, вы знаете, это, блин, ну сложно, потому что если вы мне это сказали даже в 24-м, я бы там тоже вас, наверное, забанил, я вам честно говорю. Я забанил пару достойных людей, которые меня Меня как бы направляли, когда я уже был в Польше. Потом я думаю, что-то не то. Что-то мне очень много людей пишет, что это значит, надо их послушать, потому что это точно я не прав. Не вы выбираете, вас выбирают, их выбрали. А один вопрос, кто? Если вы про Светлану Георгиевну, я уже, кажется, про это рабіў, яе выбрали літоўцы. Литовская краіна, назначили ее королевой. Не знаю почему, по каким мотивам, магчыма, для того, каб быць у трендзе палітжыцця, не ведаю я. А потым астатнія падтрымалі, я просто ўзгадваю увесь час, чаму яна адмовілася ад інаугурацыі. Это можна было зрабіць. Ну, і потым гэта гісторыя з 15 тысячамі, я все скажу, ну это, блин, ну просто и все роўна, все роўна. То есть я бы там со стыда бы сгорел, да, и при гэтай, а потом через 5 лет она там, пока лукашисты не сказали, да, что ей дали 15 тысяч, пока не показали, молчала, молчала. Ну вот, ну какой это лидер? Какой это лидер? Небеглый, привет всем. Ребята, просим прощения, что не выходили в эфир. Пашем, как рабы на галерах, чтобы выжить. Обещаем в ближайшее время все исправить. Ну, ладно, исправляйте, конечно, Сергей. Масловский разъелся. Я пытаўся, дзе працуеш, нічога не адказаў. Я скажу, што он же гэты айцішнік, то цалкам магчыма, што ён працуе на нейкія фірмы і таму ўвесь час сядзіць і не ходзіць. Так, приветствую, да, нелегко за границей. Ну, да, блин, не, ну нелегко, психологично нелегко, что тут нелегко. Психологично ты, когда, блин, знаешь, например, что эти челы ездят там, блин, этим, что там Светлана всем визы, что, блядь, они тут ездят постоянно, менты, там всякие эти, блин, выборчие комиссии, непонятные люди кайфуют. А им тут ничего, никаких блокировок нету, вообще ничего. А я, блин, не могу съездить там маці пабачыць. Ну, как это так? Ну и правильно, что им этот банк влупил. Нет ВНЖ, нефиг ехать, нефиг карыстацца благами цивилизации. Живи в своей краіне, возделывай ее, чтоб там было хорошо, а не приехать на готовое. Тут нация себе зрабіла. Да, гэтая нация приняла мяне таких, как я, мы не можем вернуться. Ось, за гэта там дзякую, да? Ну, а вы что вы тут ездите, бестите там этих поляков, что там они там працуеце тут, и потом кажаце, что яны там типа конченые какие-то. Я знаю такие выпадкі. Ну, прикалываются, а потом ездите тут, скупаете все и пробки на дорогах делаете. Нехер вам тут рабіць. Няхай Азаров, да, Азаров это вообще. Азаровым бы вот, если бы это, ну, видите, они в АББА выделялось 33% этих грантовых денег. Я имел в виду АББУ не эту, не этого тоже кагибиста Совета Безопасности, как его, блин, не помню уже. Гирин там и муж ее этот, Буры. Нет. Азарову трэба было руки закрутить. Они ни за что не откажуць, таму што яны не парушаюць законы. Вось у чым справа. Вось у чым справа. Азарову трэба было, как он-то разослал с удельниками. Да блин, ну так просто же самое галоўнае, что ніхто не падымае пытанне. Светлана просіць грошы для гэтых СМІ, типа, ну а што робяць СМІ? Робяць з яе прынцэсу і рэкламуюць Машэнскага і лукашэнкаўскую повестку нясуць. Самых дураков тех, кто связал, Масловский боялся похудеть, самых дураков тех, кто связался с экс-силовиками в ЕС. Немножко не понял. Дзякуй и не только ЕЕ. Активные идиоты приводят к власти ублюдков, впоследствии страдает народ. Нам, слава богу, повезло. Ну, я не ведаю, там, наколькі вам повезло и кто вы такие, калі вы там какой-то мусор там или хто яшчэ там не трапіў под лукашэнкаўскія малаткі, ну, магчыма, вам і повезло, жывіце, але вы ж памятаеце, што вы не адзін такі і што з Беларусі з'ехала вельмі шмат годных людзей, которым вы не годитесь в подметки, потому что калі б вы были хотя бы просто разумным человеком, вы б такого бы просто не писали. Ну, так случилось, да, что возникли непонятные люди, но с другой стороны, что в гэтым добрага, станоўчага, то что Ну, я шчыра вам скажу. 20-ы год это был там, ну, может быть, лепшы год майго жыцця. Шчыра вам кажу. Мне просто вельмі шкада, што столькі шмат людзей пацярпела і асабіста выпадковых людзей, таму што я ўсё ж таки не выпадковы чалавек. Я был блогером, я был готовы да нейкіх там, ну, я знал, на что я иду, и то я не подозревал, что там будет так со мной жестко, хотя со мной не было жестко, понимаете, не было со мной жестко. Оберег, продублируй, калі ласка, вниз еще. Дык ці здраднік Светка? Я не буду адказваць на гэтае пытанне, я толькі скажу, што я лічу, што яна выпадковы чалавек, яна абсалютна не пра беларускі чалавек, яна аказалася на грэбні хвалі выпадкова, і, магчыма, зараз яна закладніца сітуацыі, у которой апынулася, там вокруг яе столько добрых людей, что, может, ей уже и не соскочить, что уже, может, там она и на мужа под их тиском гонит. Не знаю я, не знаю. Оберег, если не тяжко тебе, скинь еще свое это. Я думаю, что ей не место. Я думаю, что всем тем людям, которые взялись зараз и нас представляюць, ну, им просто там не место. Асабліва гэта касается былых чыноўнікаў. Былых чыноўнікаў, там столькі шмат не, ну, просто людей, ну, с которыми, ну, блин, их никто не ведаў, і адкуль яны з'явіліся, какой активизм, какая-то Стася Гліннік, которая жила тут у Европе с 2014 года и кажа, что там яна выросла на баррикадах под шум, как там Шушкевич ходил, там стрелял, там. Ну что за фигня? Скажите, с Урбановичем Денисом все ли нормально у него? Думаю, что у него все нормально. Мне вельмі шкада, что у меня не атрымался вчера эфир с прадстаўніком апозіцыі украінскай, са спадаром Міколай Карпюком. Вось ён был нейкі час там руководителем нейкага там отдела Правага сектара. Я хацеў з ім паразмаўляць пра гэтую страшылку «Правы сектар» у НАУНСО. Вельмі там пасядзеў, пачытаў, паглядзеў, ну, так развіваюсь заодно, таму што, ведаеце, займацца чужой палітыкай чужой краіны, тут на сваё не хапае. Сёння вялікую працу і вялікую затраты на тры шарыка заплацілі. А, да, сёння была у іх акцыя, у офіса была акцыя наконт, значит, шариков, которые запускает Лукашенко в Литву. А Лукашенко, конечно, доиграется. Мне что не зразумела? Мне что не зразумела? Чаму Польша не падтрымала Літву? Чаму яны не закрылі граніцу? Ну а з іншага боку, можа, і зразумела, можа, грошы перадусім. Вось і тады пытанне: так шо, а дзе каштоўнасці дэмакратычныя, калі перадусім грошы? Вось. Офис молчит по Машенскому. Ну, я думаю, что Машенский их сябра. Их сябра, чья дружба выражается матэрыяльна. Паважаныя сябры, дзякуй вам вялікі за удзел у сённяшнім маім стрыме. Можа, і не толькі грошы. Дзякуй за пытанні, дзякуй вялікі за данаты. Яны мне вельмі, вельмі дарэчы. Вось, развітваюся з вами. Заўтра у меня будзе эфір з блогерам, з беларусам, які з'ехал в Украіну, Сергей Прохараў. Вось, цікавы прадстаўнік беларускай дынастіі. Ну, я асабіста з ім не знаёмы. Заўтра з ім пазнаёміўся ў эфіры увечары, як заўсёды, 21:30. Вам я жадаю ўсяго самага найлепшага. Канешне же, жыве Беларусь, слава Украіне, Боже, храни Америка і niech żyje Polska. Да пабачэння.